Aujourd'hui, nous avons évoqué des femmes de la Bible, tout comme nous, étaient des êtres humains ordinaires. Teie mahana, ʻua tuatāpapa mai nei tātou i te tahi o te mau vahine, mai tātou atoʻa i riro na rātou tō rātou tiʻaraʻa taʻata. Mais elles se sont laissées guider par le Saint-Esprit. Teie rā, ʻua vaiiho rātou ia rātou i arataʻihia e te mana o te Vārua o te Atua. Et elles sont devenues ainsi une bénédiction, non seulement pour leur famille, mais également pour toute la communauté. E ʻua riro mai rātou ei haʻamaitaʻiraʻa, ʻeiaha noa nō tō rātou ʻutuāfare, nō te taʻatoʻaraʻa rā o te mau taʻata atoʻa. Oui, elles étaient dotées du Saint-Esprit. Si l'Esprit, la flamme de l'Esprit Saint n'est pas entretenue dans nos corps et au milieu de nous, Mai te peu ē, ʻaita te Vārua o te Atua e aupuru-hia, e aupuru maitaʻihia i roto i tō tātou tino, aucun ministère ne pourra être enrichissant. E ʻaita roa te mau ʻohipa atoʻa e ravehia e taoʻahia. Le ministère par les femmes et pour les femmes doit être conscient de cela. Te mau ʻohipa atoʻa e ravehia nā te mau vahine, e nō te mau vahine, e au te reira faʻanahoraʻa ʻia tāpeʻahia. Car nous sommes appelés à exercer un ministère auprès d'une génération vivant à la fin des temps. Nō te mea ʻua anihia tātou ʻia rave i te tahi tuhaʻa i rotopū i te anotau hopeʻa tā tātou e ora nei. Avant de poursuivre, je vous demanderai simplement d'incliner la tête. Hou tātou e tāmata, e tāmau faʻahou atu ai, e pure tātou i te Atua. Merci Seigneur. Māuruuru e te Fatu. Parce que tu as un appel pour moi ce matin. Nō te mea e piʻiraʻa tā ʻoe nōʻu i teie poʻipoʻi. Tu désires m'utiliser pour manifester ta gloire, pour transmettre ce message. ʻUa hinaʻaro e faʻaʻohipa iāʻu nō te faʻaʻite i tā ʻoe parau. Car tu souhaites agir à travers moi. ʻUa hinaʻaro ʻoe ʻia ʻohipa tō ʻoe mana nā roto iāʻu. Que cet appel ne repose absolument pas sur mes capacités. E teie piʻiraʻa e ʻere ia i niʻa i tōʻu faufaʻaraʻa. Mais sur tes instructions. Nō ʻō mai rā i tā ʻoe mau haʻapiʻiraʻa. Amen. Amen. Notre méditation est basée sur une espérance profonde et sur une prière anxieuse du prophète Habacuc. E tā tātou paraparauraʻa tei niʻa hoʻi ia i te hōʻē piʻiraʻa e faʻataehia mai ra e te perofeta Hapatuta. Éternel, j'ai entendu ce que tu as annoncé et je suis saisi de crainte. Accomplis ton œuvre dans le cours des années, ô Éternel. Iehova, faʻaroʻo aʻena vau i tā ʻoe i faʻaara, e ʻua mataʻu aʻera vau. Faʻatupu rā i tā ʻoe ʻohipa i roto i te roaraʻa o teie matahiti, e Iehova. Considérons la vie et le ministère d'Habacuc. E hiʻo mai na tātou i te oraraʻa, i te ʻohipa o tei ravehia e Hapatuta. Nous avons déjà étudié dans nos leçons d'école du sabbat les temps derniers. I tuatāpapa na tātou i te reira parau i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati. Et aujourd'hui, le prophète fut appelé à exercer un ministère pendant une période où le peuple de Juda plongeait à nouveau. E ʻua piʻihia te perofeta Hapatuta ʻia rave i tāna tuhaʻa ʻohipa i roto i te hōʻē tau e ʻua topa te nūnaʻa o te Atua i roto i te paruparu. Oui, plongé dans l'apostasie, dans l'immoralité, l'injustice sociale. E ʻua faʻaruʻe i te Atua i roto i te mau ʻohipa tano ʻore e te oraraʻa tōtiare i roto i te fifi rarahi. Et Habacuc en fut un des prophètes qui a fait appel à la repentance. E ʻua tiʻa mai ʻo Hapatuta, e ʻua riro ʻoia ei perofeta, ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa ʻia tātarahapa. À cause de cette situation, Habacuc pose deux questions à Dieu. Nō teie ʻohipa, tē ui ra ʻo Hapatuta i te Atua e piti uiraʻa. La première, te uiraʻa mātāmua. Comment la méchanceté et la violence pouvaient régner dans le peuple de Dieu au point que la loi est paralysée et le droit n'est jamais établi ? Nō te aha te ʻino e te ʻiriā i tupu ai, i vai ai i rotopū i te nūnaʻa o te Atua, e ʻua tae roa i te hōʻē faito, e ʻua paruparu te parau nō te ture a te Atua, e te tiʻaraʻa o tei ʻore i faʻatiʻa-faʻahou-hia. Plus loin, il pose : même si le peuple de Dieu était devenu si méchant, injuste et violent, comment Dieu pouvait-il permettre à un autre peuple encore plus pécheur, en l'occurrence les Babyloniens, de punir Juda et de l'emmener en captivité ? Noa atu ā te pupu taʻata o te Atua, e ʻua riro rātou ei mau taʻata ʻino, parau-tiʻa ʻore e te ʻiriā, nō te aha te Atua i faʻatiʻa ai i te tahi atu ā nūnaʻa, ʻoia hoʻi te ʻāti Papuronia, e haere mai e faʻahapa ia Iuta, e i ʻāfaʻi tītīhia rātou. La réponse fut donnée en trois proclamations. E toru teie pāhonoraʻa o tei hōroʻahia. La première proclamation est une promesse. Pāhonoraʻa mātāmua ʻoia e parau fafau. Peu importe l'ampleur du péché, de la méchanceté d'un peuple, Dieu possède quand même le moyen de pouvoir le sauver. Noa atu te teimaha, te hōhonu o te hara, tē vai ra tā te Atua faʻanahoraʻa nō te faʻaora i tōna nūnaʻa. Mais le juste vivra par sa foi. E ora te taʻata parautiʻa nā roto i tōna faʻaroʻo. Nous trouvons cela dans Habakkuk chapitre 2, verset 4. Habatuku te pene 2 ʻīrava 4. Chers amis, Hoa here mā. nous ne sommes pas sauvés du péché grâce à nos bonnes œuvres, ʻAita tātou e faʻaorahia mai roto mai te hara, nā roto i tā tātou mau ʻohipa maitaʻi. mais grâce à la justice de Dieu. Nā roto rā i te parautiʻa nō ʻō mai te Atua. L'apôtre Paul en dit également Tē faʻahiti ra te ʻāpōsetolo Paulo. dans Éphésiens chapitre 2, verset 8. ʻEfetia te pene 2 ʻīrava 8. C'est par la grâce, en effet, que vous êtes sauvés par le moyen de la foi. Nō te aroha o te Atua ʻoutou i faʻaorahia ai, nā roto rā i tō ʻoutou faʻaroʻo. Et cela ne vient pas de vous. E ʻere nō ʻō mai ʻoutou ra. C'est le don de Dieu. E taoʻa hōroʻa te reira nā te Atua. Le deuxième, le message est la deuxième proclamation d'Habakkuk. E te piti, ʻoia hoʻi te parau o tei faʻataehia mai roto mai ia Habatuta. Comme le message du premier ange Mai te parau i faʻahitihia e te merahi mātāmua. dans Apocalypse I roto i te ʻApotarupo. 14. Craignez Dieu et donnez-lui gloire. ʻA mataʻu i te Atua e faʻahanahana atu iāna. Car l'heure de son jugement est venue et prosternez-vous devant lui. ʻUa tae mai hoʻi te hora nō tāna haʻavāraʻa, e tāhopu i mua i tōna aro. Celui qui a fait le ciel et la terre et les sources d'eau. Iāna ʻo tei poiete i te raʻi e te fenua nei, e te mau ʻī atoʻa. Habakkuk déclare plus loin Tē haʻapāpū atoʻa ra Habatuta. que toutes les nations et tous les peuples seront jugés par Dieu. E haʻavāhia te mau nūnaʻa atoʻa, te mau ʻōpū atoʻa e te Atua. Même si Babylone avait été choisie pour punir le peuple de Juda l'infidèle, Mai te peu ē ʻua māʻitihia ʻo Papuronia e haere mai e faʻahapa i te pupu taʻata o Iuta. elle ne devrait pas non plus échapper au jugement divin quant à ses propres péchés. ʻEita atoʻa rā ʻoia e ʻape i te faʻahaparaʻa a te Atua i niʻa i tāna iho hara. Personne ne peut échapper à la colère de Dieu, ʻEita roa atu e noa e taʻata e ʻape i te faʻahaparaʻa a te Atua. éprouve face à nos péchés. ʻOia atoʻa, i mua i tā tātou mau hapa atoʻa. Si le pécheur ne se tourne pas vers Dieu par la foi, ʻIa ʻore te taʻata hara e fāriu i te Atua ra nā roto i te faʻaroʻo. pour le salut qu'il lui offre, Te ora o tā te Atua e hōroʻa mai. s'il n'accepte pas la justice gracieuse offerte par la foi, Mai te peu ē ʻaita ʻoia e fāriʻi i te parautiʻa e hōroʻahia mai nei. Tā tātou e fāriʻi nā roto i te faʻaroʻo. alors l'espoir s'évanouira. E te tiʻaturiraʻa e mōrohi atu ia te reira. La prière nous amène à la troisième proclamation d'Habakkuk, Te toru o te parau, ʻoia hoʻi te parau nō te pure. qui est l'une des plus magnifiques prières de la Bible. ʻO te hōʻē ia te pure nehenehe roa i ʻitehia i roto i te Pīpīria. Elle est au cœur de notre méditation d'ailleurs ce matin. E tei roto i te reira parau i tā tātou tuatāpaparaʻa faʻaitoitoraʻa i teie poʻipoʻi. Éternel, j'ai entendu ce que tu as annoncé. Iehova, ʻua faʻaroʻo vau i tā ʻoe i faʻaara. Je suis saisi de crainte, accomplis ton œuvre dans le cours des années. Mataʻu aʻera vau, faʻatupu i tā ʻoe ʻohipa i roto i te roaraʻa o te matahiti, e Iehova. Décortiquons ce verset. J'ai entendu ce que tu as annoncé. E tuatāpapa na tātou te tahi mau parau i roto i te ʻīrava, ʻua faʻaroʻo vau i tā ʻoe i parau mai. Quel est le discours entendu par Habakkuk et qui l'a rempli de tant de crainte ? E aha te parau tā Habatuta i faʻaroʻo, ʻo tei hōroʻa mai, ʻo tei tūraʻi mai i teie mataʻu? Il s'agit de la déclaration faite par Dieu concernant son jugement à l'encontre du mal et de la génération qu'il a laissé Dieu et sa justice. E parau teie nō ʻō mai te Atua ra, ʻia faʻaauhia i te parau nō te haʻavāraʻa tāna e faʻatae mai ra. Voilà. Préférant choisir le mal et la violence, ʻUa hau aʻe rātou i te hinaʻaro i te ʻino e te faʻaʻinoraʻa i te taʻata. pour obtenir la prospérité matérielle. E ʻia faufaʻahia rātou i te pae materiare. Ce qui se passe également de nos jours. Te ʻohipa atoʻa e tupu ra i teie mahana. La question dont il est question dans le texte Te parau e faʻahitihia ra i roto i teie mau ʻīrava. est celle qu'on ressent quand nous voyons notre vie dans la bonne direction. ʻOia atoʻa te parau tā tātou e au ʻia hiʻo i roto i te vāhi e au mau. C'est le commencement de la sagesse. ʻOia hoʻi teie te ʻōmuaraʻa o te paʻari. Elle nous pousse à haïr le mal E tūraʻihia tātou ʻia here i te ʻino. Et à rechercher ainsi la justice. E i te ʻimi tāmau rā i te parau-tiʻa. La deuxième partie, c'est accomplis ton œuvre. Te piti, faʻatupu i tā ʻoe ʻohipa. Habacuc plaide avec Dieu. Teie ʻo Hapatuta e paraparau nei e te Atua. Accomplis ton œuvre dans le cours des années, ô Éternel. Faʻatupu i tā ʻoe ʻohipa i te roaraʻa o teie matahiti, e Iehova. Ce n'est pas facile d'entretenir la flamme de la spiritualité dans le train-train de la vie quotidienne. E ʻere te mea ʻōhie i te haʻamau noa, i ʻama noa te auahi o te Vārua o te Atua, i roto i te oraraʻa o te mau mahana tātaʻitahi. C'est facile d'être zélé périodiquement. Mea ʻōhie roa ʻia roaʻa te itoito i roto i te tahi taime poto. Quand il y a une semaine de réveil, par exemple. ʻIa tae i te hōʻē hepetoma araraʻa. Quand nous entendons un sermon percutant. E ʻia faʻaroʻo tātou i te tahi faʻaitoitoraʻa, te tahi aʻoraʻa tano maitaʻi. Mais cela s'avère plus difficile de rester agrippé à Jésus quand parfois l'argent nous manque. E mea fifi rā, mai te peu ē, e ʻerehia tātou i te faufaʻa o te moni, i te mau tāmau iā Ietu. Ou alors que nous devons faire face aux difficultés. ʻAore rā, e ū tātou i te mau fifi o te oraraʻa. Ainsi donc, Habacuc prie pour que le Seigneur maintienne un esprit de réveil. Teie ʻo Hapatuta e tāmau nei te pure, ʻia nehenehe te araraʻa ʻia ʻite tāmauhia. En chaque cœur et au sein de la communauté. I roto i te ʻāʻau, e roto atoʻa i te nūnaʻa atoʻa. Aussi longtemps que durera le monde et jusque dans l'éternité, quand Dieu établira son royaume pour toujours. I te roaraʻa o te oraraʻa e tae roa atu i te mahana e haʻamau ai te Atua i tōna pātireia. Seigneur, accomplis ton œuvre en nous. Te Fatu, faʻatupu i tā ʻoe ʻohipa i roto iā mātou. Oui, c'est le Seigneur qui est aux commandes. ʻOia mau, te Fatu tō niʻa i te pae. Personne d'autre. ʻAita atu e taʻata. Pas une personne intelligente. E ʻere te hōʻē taʻata māramarama. Pas un pasteur et j'en passe. E ʻere te hōʻē ʻorometua e te vai atu ā. Car le réveil prend racine en Dieu. Nō te mea, te araraʻa, e ʻimi ʻoia i roto i te hōhonuraʻa i roto i te Atua. En sa parole et en son esprit. I roto i tāna parau, e roto atoʻa i tōna vārua. Et comment le faire ? Nāhea rā tātou i te rave i te reira? Reconnaître que Dieu est saint. ʻIa ʻite tātou ē, e Atua moʻa tō tātou. Reconnaître que Dieu est un créateur. E ʻia ʻite tātou ē, te Atua, e Atua poiete tō tātou. Reconnaître que Dieu est digne de notre adoration. ʻIa ʻite tātou ē, te Atua, ʻua tiʻa ʻia haʻamorihia ʻoia e tātou. Le prophète rappelle à son peuple qu'un réveil prend sa source dans le fait de reconnaître que l'Éternel est saint dans son temple. Tē faʻahaʻamanaʻo ra te perofeta i tōna nūnaʻa, ʻia roaʻa iāna te itoito i roto i te puna ʻōhie, i roto i te pūai, i roto i te Atua. Que toute la terre fasse silence devant lui. ʻIa māmū te mau taʻata atoʻa e tō te ao nei i mua i tōna aro. Ce qui revient à dire que Dieu est digne de toute adoration. ʻOia hoʻi, e tūraʻi te reira iā tātou ʻia parau ē, te Atua anaʻe te tiʻa ʻia haʻamorihia. Si nous répondons à cet appel, ʻIa pāhono tātou i teie piʻiraʻa, nous serons ses témoins. E riro tātou ei mau taʻata nōna. C'est la raison pour laquelle nous attendons avec foi la venue du roi. Nō reira, tē tiaʻi nei tātou nā roto i te faʻaroʻo i te hoʻiraʻa mai o tō tātou Ariʻi. Dieu a promis un réveil au sein de l'Église au dernier jour. ʻUa haʻapāpū te Atua i te hōʻē araraʻa i roto pū, i roto i tāna ʻĒtārētia ʻia tae i te anotau hopeʻa. Vos fils et vos filles prophétiseront. Tā ʻoutou mau tamariʻi tamaroa, tā ʻoutou mau tamariʻi tamāhine, e poro rātou i te parau a te Atua. Mais cette promesse est également valable pour les derniers jours. ʻUa tano atoʻa rā te parau fafau nō teie anotau hopeʻa tā tātou e ora nei. En l'occurrence, à notre époque. Hau roa atu i teie anotau tā tātou e ora nei. Pourquoi avons-nous besoin absolument d'un réveil aujourd'hui ? Nō te aha tātou e au ai ʻia ara i teie mahana? Plus qu'aucune autre époque. E hau atu ā i te tahi faʻaauhia i te tahi mau tau i topa aʻe nei. La réponse est simple. Mea ʻōhie roa te pāhonoraʻa. Pour hâter la venue du Christ. Nō te faʻaʻoiʻoiraʻa i te hoʻiraʻa mai o te Mesia. Où est Myriam ? Tei hea ʻo Miriama? Où sont Déborah et Rahab ? Tei hea ʻo Tepora e ʻo Rahapa? Où sont Esther ? Tei hea ʻo Etetera? Abigaël et Marie ? Apitaira e ʻo Maria. Il y a tant d'autres femmes de valeur dans la Bible. Tē vai ra atu ā te tahi mau vahine faufaʻa i roto i te oraraʻa. Où est Ellen White qui se basait sur la parole de Dieu ? ʻOia hoʻi, ʻia niuhia i niʻa i te parau a te Atua. Nous, ce matin, en tant que femmes, avons plus besoin de remplacer ces femmes. E tātou, hau atu ā, e au ia tātou ʻia mono i teie mau vahine. Observons nos foyers. E hiʻopoʻa anaʻe i tō tātou mau ʻutuāfare. Surveillons où se rendent nos enfants. E hiʻopoʻa anaʻe, tē haere tiʻa atu ra tā tātou mau tamariʻi i hea. Prenons conscience de tout ce qui se reste à être accompli au sein de notre Église. E tuatāpapa anaʻe, ʻia nehenehe tātou i ʻite e aha te mea e toe ra i te faʻatupuraʻa i roto i tā tātou ʻĒtārētia. Ce même appel est lancé aux hommes, Teie piʻiraʻa ʻua faʻatae-atoʻa-hia i te mau tāne. aux jeunes et à toutes les familles présentes, I te feiā ʻāpī, te mau ʻutuāfare atoʻa o tei ʻāmui mai. à commencer par la mienne, E nā mua roa tōʻu ʻutuāfare. que nous puissions œuvrer, ʻIa nehenehe tātou ʻia ʻohipa. trouver les bonnes priorités dans nos vies E i te faʻatupuraʻa i te mea mātāmua e au ʻia ravehia i roto i tō tātou oraraʻa. et être prêts pour l'événement de notre seul Sauveur. E ʻia ineine ʻia fā mai tō tātou Faʻaora. Madame la ministre de la Santé, E te faʻaterehau o te parau o te ea. Madame la conseillère spéciale auprès du président du gouvernement, E te tiʻa i pīhaʻi i tō tātou peretiteni. vous êtes des Déborah, ʻUa riro ʻōrua e mau Tepora. vous êtes des Esther ʻUa riro ʻōrua e mau Esetera. sur les collines du pays. I Pōrīnetia nei. Je vous remercie du fond du cœur d'avoir incliné à notre invitation. Haʻamāuruuru atu nei mai roto i te hōhonuraʻa o te ʻāʻau i te pāhonoraʻa mai i te tītauraʻa. Je n'oublie pas non plus toutes les autres femmes de valeur Haʻamoʻe te tahi atu ā mau tino vahine o tei ʻāmui mai. qui sont au sein de cette église. E tei roto atoʻa i te reira tuhaʻa. Je veux parler aussi de la représentante, de la première femme de l'église, de la commune d'Arue. Te vahine a te tāvana o te ʻoire nō Arue nei. Toutes ces mains, les mains droites du maire qui sont là. E te mau rima ʻatau atoʻa, rima tauturu pūai. Les femmes qui sont venues de l'église de Raʻiātea. Te mau vahine o tei haere mai, mai roto mai te ʻĒtārētia nō Raʻiātea. Les femmes départementaires de l'église d'Arue. Te mau vahine i roto i te mau tuhaʻa o te ʻĒtārētia nō Arue nei. Et je vois mes deux collègues, June et Nathalie, qui sont arrivées là derrière. Bienvenue. E māuruuru atoʻa teie nā hoa o tei ʻāmui atoʻa mai. Vous êtes des Abigail, vous êtes des Esther et vous êtes des Myriam. ʻOutou te mau vahine o tā tātou i faʻahiti aʻe nei. Des maris placés dans vos responsabilités, aussi bien dans la société civile que dans votre foyer. ʻUa riro ʻoutou mai iā Maria o tei tuʻuhia i roto i te tōtaiete ʻoia atoʻa i roto i tō ʻoutou mau ʻutuāfare. Et pour conclure, E i pūʻohuraʻa e faʻahoperaʻa. On raconte l'histoire d'un riche homme. Faʻatiʻahia ra te ʻāʻamu nō te tahi taʻata taoʻa rahi. Et mal allumette. Qui était très connu pour son indifférence en ce qui concerne les richesses matérielles. E ʻua ʻitehia te parau o te taʻata e ʻere atoʻa i te taʻata tauturu roa i te faufaʻa materiare. Il était également respecté car il était un homme très religieux. E mea faʻatūrarohia te taʻata nō te mea e taʻata teie e pūai i te pae o te tiʻaturiraʻa. Poussé par la curiosité, Tūraʻihia i roto i te parau nō te ʻiteraʻa. Un jeune homme voulut découvrir la vérité sur ce qu'il considérait un mystère. E ʻua hinaʻaro te hōʻē taʻata ʻāpī ʻia ʻite e aha rā teie parau ʻaro e vai ra i roto i teie taʻata. Pourquoi ce roi n'était pas ébloui par l'or, les bijoux et tout le luxe qui l'entourait ? Nō te aha teie ariʻi i ʻore e ʻanaʻanatae i te parau nō te ʻauro e te mau mea ʻanaʻana atoʻa e haʻati? Après les situations d'usage, l'homme lui demanda. E muri aʻe i tō rāua fārereiraʻa, ʻua ui atu ra te taʻata ʻāpī. Votre Majesté, quel est le secret qui vous permet de cultiver une vie spirituelle au milieu de tant de richesses ? E te ariʻi, e aha teie parau ʻaro e vai ra i roto i tō ʻoe tiʻaraʻa ariʻi, ʻaita rā ʻoe e ʻanaʻanatae i teie mau taoʻa atoʻa e haʻati ra iā ʻoe? Le roi lui répondit, Pāhono mai ra te ariʻi. Je vais te le dire. Pāhono atu vau. À condition que tu parcoures mon palais pour que tu te rendes compte de l'étendue de ma richesse. Nā mua roa ʻia nehenehe ʻoe e rātere nā roto i tōʻu aoraʻi, e ʻite ʻoe i te rahi o te faufaʻa e vai ra i roto i tōʻu aoraʻi. Mais prends avec toi une chandelle allumée. E rave rā ʻoe i te tahi mōrī o tei tūʻamahia. Si cette flamme s'éteint, Mai te peu ē e pohe teie mōrī. Je vais te couper la tête. E tāpū vau i tō ʻoe ʻarapoʻa. Tu dois parcourir tout mon palais avec cette flamme, et si elle s'éteint, je te coupe la tête. E haere ʻoe, e rātere ʻoe nā roto i tōʻu aoraʻi, e i teie mōrī iti, mai te peu e pohe teie auahi, teie mōrī, e tāpū vau i tō ʻoe ʻarapoʻa. Et le jeune homme part à la recherche. E ʻua haere te taʻata ʻāpī. Pour voir tous les trésors qui sont autour du palais. E haere mātaʻitaʻi i te mau taoʻa atoʻa e vai ra i roto i te aoraʻi. Après avoir parcouru le palais, le roi lui demanda. Muri aʻe i tōna rātereraʻa nā roto i te aoraʻi, ʻua ui atura te ariʻi i te taʻata ʻāpī. Que penses-tu de ma richesse ? E aha tō ʻoe manaʻo i niʻa i te rahiraʻa o tāʻu taoʻa ? Le jeune homme répondit. Parau atura, pāhono mai ra te taʻata ʻāpī. Je n'ai rien vu. J'étais trop occupé à empêcher la flamme de s'éteindre. Nā ʻō mai ra te taʻata ʻāpī ē, ʻaita hōʻē taoʻa noa aʻe tāʻu i ʻite, nō te mea tōʻu feruriraʻa i tōʻu manaʻo tei niʻa noa i te mōrī. C'est là mon secret, répondit le roi. Nā ʻō atura te ariʻi ē, teie tāʻu parau huna. Je suis tellement occupé à garder allumée la flamme de mon âme spirituelle, de mon âme intérieure, pardon. Tōʻu taime, te hiʻopoʻa noa ra i te mōrī o tōʻu ʻāʻau. Que je n'ai plus le temps pour les richesses terrestres. E ʻaita tōʻu e taime faʻahou nō te haʻapaʻo i te mau taoʻa o te ao nei. Chers frères et sœurs, chers amis, mau taeaʻe, mau tuahine, hoa here mā. Prenons l'engagement de ranimer la flamme de notre spiritualité. E rave ana i te faʻaotiraʻa, i te faʻaʻama i te parau o te auahi o tō tātou oraraʻa pae faʻaroʻo. En gardant nos esprits et nos cœurs fixés avec assurance sur le Seigneur. E i te tāmauraʻa, ʻia tāmau i tō tātou feruriraʻa i niʻa i tō tātou Fatu. Alors que se profilent à l'horizon les derniers jours du conflit entre le bien et le mal. E ʻite ra hoʻi tātou i te ātea, e te tiʻaraʻa mai, te ʻaroraʻa e vai ra i roto i te maitaʻi e te ʻino. Habacuc signifie étreindre avec force, s'accrocher pour toujours, ne jamais laisser partir. Te auraʻa terā parau Hapatuta, ʻoia hoʻi, i te tūpoheraʻa mā te pūai, i te mau pāpū rā ʻia tau atu, e ʻeiaha roa e vaiiho ʻia haere. Que chacun de nous nous engageons à devenir comme Habacuc. ʻIa nehenehe tātou, tātaʻitahi, ʻia faʻaoti, ʻia riro tātou mai iā Hapatuta. Nous accrochons fermement à la main de Dieu. I te mau pāpū rā i te rima o te Atua. Ce dernier accomplira son œuvre en nous. E nāna e faʻatupu i te ʻohipa nā roto atu ia tātou. Je veux me réjouir en l'Éternel, dans le Dieu de mon salut. Tē ʻoaʻoa nei au nā roto ia Iehova. L'Éternel est ma force. ʻO Iehova tōʻu pūai. Telle est la prière d'Habacuc. Teie te pure a Hapatuta. Et ma prière pour nous ce matin. E tāʻu pure nō tātou i teie poʻipoʻi. Je voudrais simplement remplacer le pronom personnel, la première personne du pronom personnel par la première personne au pluriel. Nā reira au ʻia tauinohia terā parau ē ʻo vau, tātou ia. Et nous allons le lire ensemble. Taiʻo ʻāmui mai tātou. Nous voulons nous réjouir en l'Éternel. Nous voulons nous réjouir dans le Dieu de mon salut. L'Éternel est notre force. Amen.